Jæja, velkomin í upptöku fyrir viku 8 þar sem við ætlum að fara í cross hundatöflur og fylgni stuðla tengt þessum cross töflum. Til þess að sækja cross töfluna þá fyrir við á sama stað og í síðustu viku. Við fyrir inn í cross tabs, við veljum breytu til þess að vera í dálkum og til þess að vera í röðum. Þið getið það sjálfsögðu valið hérna dálka eða raðaprósentur eða bæði, svipað við gerum síðast. Í þessari viku ætlum við að einblýna svolítið eða leggja mest áherslu á það sem er í þessum hérna glugga. Við erum annars vegar með kíkvaratpróf sem er tölfræðipróf til þess að kanna hvort það sé marktækt samband á milli tveggja breyta í krosstöflu. Sambandið getur verið marktækt eða ekki. En hins vegar eru aðrir stuðlar sem að meta hvort að sambandið sé sterkt. Við förum betur í það í tímum fyrirlestrum. En þetta er að mæla tvennt aðskilið en samt að einhver liti tengt. Styrkur sambands hefur áhrif á marktæktina, en marktækt samband þarf ekki endilega að vera mjög sterkt. Við tökum nokkuð dæmi á töflunni til þess að sýna muninn. Ég ætla að athuga hvort það sé byrjaði að athuga þessi eitthvert samband, tölfræðilega margt það samband að milli spurningar 1 og spurningar 3 í þessu töflu. Ég ætla að byrjaði að gera bara hérna krosstöfluna, hún kemur hérna það sem ég bað bæði dálka og raðaprósentur og þetta er fjagra punkta, þá er ansi mikið af tölum sem koma, þannig ég ætla að fækka þeim, ég ætla að taka út raðadálkaprósentur, ég get þá alltaf kíkta fyrir töfla aftur. Hér sjáum við Pearson kíkvaratprófi, þar við komum til að nota Pearson kíkvaratpróf til þess að athuga þessi marktækt samband á milli tveggja breyta í krosstöflu. Það er til önnur próf sem við notum ekki þessi námskeiði. Þannig að alltaf þegar við reiknum kíkvaratpróf í þessu námskeiði þá lesum við úr efstu línunni. Þetta er prófgildi og frelsisgráðunar er nokkuð sem við komum að fara í. Það er ákvarðast af hvað eru margir reytir hérna í þessari töflu. Ef við tökum einn dálk og eina röð í burtu þá sjáum það eru nýju reytir eftir í töflunni, þrýr sinnum þrýr. Það er það sem ákvarðar frígráðunar eða frelsisgráðunar. Degrees of Freedom stendur þetta DF fyrir og við gætum farið í töflu aftast í bókinu og flett upp hvort að þetta gildi hérna, reiknagildi, er handan vendigildis með þessa frígráður og þá myndum við sjá hvort að prófið sýndi tölfræðilega marktæka munið ekki. En við getum líka kýtt beint hér á og séð hvort að þetta hérna significance, þetta SIGR skammstöfun significance sé undir 0,05. Þetta hérna significance gildi segir okkur reynar hvar á höfnunasvæðinu reiknaða kíkvarað gildið er. Ég ætla að sýna ykkur það er hérna nú. Stundum þá er núllið námunda, þannig að við sjáum ekki, það er einhver aukastafur hérna, en þetta er gríðalega hátt, að það er nánast ógerningur, það er minna heldur en 0,0001% líkur að þessi samband sem við sjáum hérna í töflunni milli mat á eigin líkamlegri og eigin andlegri heilsu hefur komið fram bara fyrir tilviljun. Þannig að þetta samband hérna milli sér tvekja breytu er tölfræðilega marktækt. Þegar við erum að
gera kíkvarat próf þá þurfum við að tvo hvort að forsendunum sem fullnægt eins og er tilgreint í hérna stoðefninu. Lægsta væntigildi má ekki vera undir einum, the minimum expected count er 6,19 sem er vel yfir einum, þannig þá er þeirri forsenda fullnægt. Og 20% reyta mega ekki hafa væntigildi eða expected count minna 5, þannig að þeirri forsendi er fullnægt líka. Þannig að við getum tekið mark á þessu markþættaprófi ef annarhvor forsendan er ekki staðar, ef að lægsta væntigildi er undir einum, þá getum við ekki nota þetta próf. Það gerist þegar við erum með annarhvor mjög marga mörg gildi hérna þessu hérna, eða þá verður mjög fáa einstaklinga í úttakinu. Þetta segir okkur það er eitthvert samband á milli þessar tveggja breyta, en þá er spurningin hvernig mælum við styrk sambandsins. Margt þetta prófið segir okkur ekki um styrkin, þó vissulega hafi sterkt samband meiri, það er líklegra að sterkt samband sé tölfræða margt þetta. Þá þurfum við að velja okkur réttan fylgnistuðul. Og fylgnistöðlinn í krosstöflum fer eftir eðli breytana. Ef við erum með tvær raðbreytur, þá getum við nota gamma samust í tá b eða tá c. Í þessi námskeiði komum við til með að reikna gamma, leggja áslag gamma, en þið viti af því að hinar fylgnistöðlinni tá b og tá c er líka til staðar. Tábi og tási, það fer eftir hvort að var jafn fjöldi að dálkum og röðum, þannig að maður annan ekki hitt. Hér ef það verið með nafnbreytur, fí er fyrir tvær tvíkosta nafnbreytur, til dæmis ef við segjum kyn og hvort að við komandi sé örfendur eða ekki, eða örfendur réttendur. Það er tvær breytur, tvö gildi á breytinu kyn og tvö gildi á breytinu rétt vinstri eða hægri handar. Landa stöðullin er eitthvað sem við komum til með að rekna, fí stöðullin komum til með að rekna og kreimis vaff en ekki hina tvo. Landa stöðullin er oft veikur en það er stundum sem það er eini stöðullin sem við höfum. Landa stöðullin er framt forspar stöðull. Ef við erum með tvær raðbreytur eins og mat og ein hilsu, sjá, það er frá mjög góðnir léleg, frá mjög góðnir léleg, þetta eru tvær raðbreytur. Þannig að þegar við erum að rekna samband í krosstöflum, þá verðum við að vita hvers konar breytur þetta eru. Hérna sjáum við gamma stöðullin tekur gildi frá mínus einum upp plus 1 0. Ef gamma er 0,0 þá er ekkert samband á milli þess að það ekki breyta samkvæmt útreikningum á gamma. Hérna er reiknað markþættapróf, en við oftast notu við þetta kíkvært markþættaprófið og gamma stuðulinn hér og sleppum þessu. Það er másá sem líka stundum nota þetta og þetta. Í þessu náskeið þá ætlum við að leggja áslag Pearson kíkvært prófið til þess að það samband sem markþætt og mismunandi fylgnistuðla til þess að athuga styrk sambandsins. Þetta er sterkt samband að fá gamma upp á hærri 0,6.